As-tu déjà vu le soleil arriver en avance ou en retard? Est-ce qu'un jour, la mer a oublié de revenir à marée haute? Ou une étoile s'est-elle levée hors de son heure? Non, jamais. Parce que tout dans la création suit un rythme, un calendrier invisible, mais parfait. Et ce rythme, c'est Dieu qui l'a écrit. Alors, pourquoi pensais-tu que ta vie serait différente? Pourquoi doutes-tu de son timing pour toi? Le Dieu qui orchestre les galaxies, qui appelle les étoiles à naître, qui module le lever du soleil, qui compose le chant des saisons. Ne veillerait-il pas aussi sur ton cœur, ton histoire, ton avenir? Tu n'es ni en avance ni en retard. Tu n'es pas en dehors du temps ou hors de course. Tu es exactement là où tu dois être, à cet instant précis, dans ce moment unique que lui a préparé. Et tout ce que tu attends viendra. Rien ne sera oublié. Rien ne sera dispensé. Non pas quand tu l'auras décidé, mais quand lui dira « maintenant ». Car maintenant n'est pas juste un mot, c'est une ouverture. Un moment choisi par lui pour libérer, restaurer, bénir. Alors garde patience, lève les yeux, respire profondément et laisse ton âme se reposer dans cette vérité. Ton temps est entre ses mains, parfait, intouchable, plein de promesses. Bonjour Seigneur, merci pour ce jour nouveau. Merci pour chaque battement de cœur, chaque respiration, chaque instant que tu rends possible. Aujourd'hui, je choisis de déposer mon impatience à tes pieds. Je choisis de croire profondément que ton temps est le meilleur. Et même si mon esprit veut tout comprendre, tout contrôler, tout anticiper, je veux faire taire mes pensées pour écouter ta paix. Je veux calmer mes plans pour entendre les tiens. Je veux t'adorer non seulement pour ce que tu fais, mais pour le moment parfait où tu le fais. Seigneur, parfois j'avoue que j'ai du mal à attendre. Je veux que les portes s'ouvrent maintenant, que les réponses arrivent tout de suite. Mais toi, tu travailles dans le silence, tu prépares l'invisible. Et quand tout sera prêt, dans le ciel, sur la terre et dans mon cœur, tu agiras. Ta parole dit dans Ecclésiaste 3:1, il y a un temps pour tout, un moment pour toute chose sous le ciel. Et je veux croire que ce moment viendra, pas selon ma montre, mais selon ton cœur. Quand je regarde en arrière, Seigneur, je comprends. Toutes ces choses que je voulais si fort, mais qui ont été retardées, je comprends maintenant pourquoi. Tu ne me punissais pas, tu me protégeais. Tu ne m'ignorais pas, tu me préparais. Tu savais ce que je ne savais pas. Tu voyais ce que je ne pouvais pas encore voir. Et tu as attendu, non pas parce que tu hésitais, non pas parce que tu prenais ton temps au hasard, mais parce que tu es précis, intentionnel, parfait dans ton calendrier. Chaque bénédiction que j'ai reçue n'était pas juste un cadeau, c'était une réponse programmée avec soin. Une clé que tu m'as tendue au moment exact où j'étais prêt à ouvrir la porte. Une lumière que tu as allumée au moment précis où j'étais capable de la suivre. Tu savais que si tu avais agi trop tôt, j'aurais fui. Si tu avais ouvert la porte trop vite, j'aurais été submergé. Tu ne voulais pas seulement me donner des choses, tu voulais me les offrir quand je serais capable de les honorer, de les porter, de les apprécier. Et alors tu as attendu, avec tendresse, avec sagesse, avec amour. Pas une minute avant, pas une minute après. Juste au moment où mon cœur était prêt, où ma foi était assez solide, où ma maturité pouvait enfin accueillir la profondeur de ce que tu préparais pour moi. Seigneur, tu as toujours été ponctuel. Quand j'étais au bout de mes forces, tu es intervenu. Quand j'étais perdu, tu as éclairé le chemin. Quand je me sentais seul, tu as envoyé une voix, un sourire, une parole. Pas par hasard, mais avec exactitude. Tu es le Dieu des détails, celui qui coordonne le lever du soleil avec la prière de mon cœur.
celui qui fait jouer la bonne chanson au bon moment, juste pour me rappeler que tu es là, celui qui me fait croiser la bonne personne à la bonne heure, avec le bon mot. Ta parole dit dans Habacuc 2:3, car c'est une vision qui n'est encore que pour un temps fixé. Elle parle de la fin et ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Et je veux que cette parole ne soit pas seulement un verset que je connais, mais une vérité que je vis. Je veux apprendre à attendre avec foi, une foi active, une foi vivante, pas en me croisant les bras ou en regardant le ciel avec frustration, mais en continuant à avancer, en gardant mes mains ouvertes, prêtes à servir, en gardant mon cœur aligné, prêt à aimer, en gardant mon regard tourné vers toi, prêt à espérer. Je veux que mon attente ne soit pas vide, mais remplie de louanges, remplie de reconnaissance pour ce que tu fais déjà, même si je ne le vois pas encore. Je veux que mon attente soit un chant silencieux, une offrande invisible, un témoignage qui dit au monde « Je fais confiance à mon Dieu, même quand je ne comprends pas ses délais. » Chaque jour d'attente peut devenir un autel, chaque silence un lieu de foi. Chaque pas encore devient une déclaration d'amour. Seigneur, je choisis de croire que tu viens et que tu viens à temps. Seigneur, parfois j'ai voulu forcer les choses, faire avancer un projet, sauver une relation, créer une opportunité. Mais à chaque fois que je me suis précipité, je me suis blessé. Et chaque fois que j'ai attendu ton feu vert, j'ai été surpris par ta bonté. Tu sais exactement quand ouvrir les bonnes portes et quand me garder à l'abri derrière celles qui doivent rester fermées. Merci pour ces noms temporaires qui protègent mes oui éternels. Seigneur, tu as donné à ma vie un rythme divin, un équilibre sacré entre les saisons de croissance, de repos, de lutte et de récolte. Et je ne veux pas sortir de cette danse. Je veux marcher au pas de ton amour, pas en courant, pas en traînant, mais en te faisant confiance à chaque pas. Aide-moi à ne pas comparer ma saison à celle des autres. Quand tu bénis un ami, je veux célébrer au lieu d'envier. Quand d'autres attendent encore, je veux les encourager avec les mêmes paroles que tu m'as données. Seigneur, ton timing est parfait dans tout, absolument tout. Et cela inclut mes relations. Tu ne t'es jamais trompé sur les gens que tu as placés sur ma route, ni sur ceux que tu as retirés. Tu as envoyé les bonnes personnes au moment exact où mon cœur avait besoin d'amour, de direction ou simplement de présence. Tu les as placés là comme des réponses vivantes à des prières que je n'avais même pas encore formulées. Il y a eu ces amitiés qui sont arrivées comme une lumière dans mes ténèbres. Ces voix qui ont su me parler au bon moment, ces présences silencieuses mais puissantes qui ont marché avec moi quand j'étais incapable d'avancer seul. Et je reconnais maintenant que c'était toi qui les avais envoyés. Mais tu as aussi retiré des personnes. Et à l'époque, je n'ai pas compris. J'ai parfois résisté, voulu retenir, voulu réparer. J'ai pleuré des silences, des éloignements, des ruptures qui me semblaient injustes. Pourtant, aujourd'hui, je vois que ces séparations faisaient partie de ton plan. Tu me protégeais, tu m'éloignais de ce qui n'était plus en accord avec la direction que tu traçais pour moi. Même les silences, même les absences, même les cœurs qui se sont éloignés sans explication. Tu les as permis pour un but. Tu ne permets jamais un vide sans vouloir le remplir de quelque chose de meilleur. Et aujourd'hui, Seigneur, je veux te remercier non seulement pour ceux que tu as envoyés, mais aussi pour ceux que tu as éloignés. Car dans les deux cas, tu as agi par amour. Dans mes finances, tu as pourvu exactement quand il le fallait. Parfois au dernier moment, mais jamais trop tard.
Tu m'as appris que ma sécurité ne vient pas d'un compte bancaire, mais de ta fidélité. Dans mes décisions, tu as envoyé ta sagesse au bon moment. Une parole, une intuition, une paix intérieure. Pas toujours spectaculaire, mais toujours claire et toujours juste. Tu es un père qui connaît le bon moment pour tout. Tu sais quand me pousser à avancer et quand me dire d'attendre encore un peu. Tu sais quand me corriger, quand me guérir, quand me surprendre. Même dans mes douleurs, Seigneur, tu as un timing, un rythme sacré, souvent incompris, mais jamais injuste. Tu sais exactement quand poser ta main sur mon cœur brisé, et tu sais aussi quand il est nécessaire que je traverse l'épreuve un peu plus longtemps. Non pas parce que tu prends plaisir à me voir souffrir, mais parce que tu vois au-delà de la douleur. Tu vois ce qu'elle produit en moi. Tu sais que certaines blessures creusent en moi un espace plus profond pour ta paix, que certaines tempêtes font tomber les murs qui t'empêchaient d'entrer. Tu permets les larmes, mais tu ne les gaspilles jamais. Tu ne les ignores pas. Tu les comptes, une par une. Tu les recueilles dans ta main comme des prières silencieuses, trop profondes pour être dites avec des mots. Tu ne veux pas me briser, mais me bâtir. Tu ne veux pas m'humilier, mais m'enseigner à me relever avec plus de force, plus de foi, plus de compassion. Tu utilises même mes cicatrices pour raconter une histoire de restauration. Et tu choisis le moment parfait pour essuyer mes larmes, pour apporter la guérison, pour redonner sens à ce qui semblait perdu. Car oui, même les larmes ont un temps, et toi seul en connais la fin. Seigneur, je choisis de vivre aujourd'hui avec cette certitude. Tout arrivera au moment exact où cela doit arriver. Rien ne sera en retard, et rien ne sera oublié, car tu es un Dieu qui ne perd jamais le fil de mon histoire. Et moi, je choisis de vivre dans ce repos, de ne plus m'agiter, de ne plus douter, de ne plus te questionner à chaque détour. Je veux regarder chaque jour avec confiance, chaque attente avec espérance, et chaque retard apparent comme une préparation divine. Merci Seigneur pour ton calendrier céleste. Merci pour les surprises à venir. Merci pour les bénédictions que tu caches encore. Merci pour les retards qui protègent et pour les accélérations que je ne verrai pas venir. Je veux être prêt, non seulement à recevoir, mais à reconnaître que ton moment est toujours le bon. Dans le nom parfait de Jésus. Amen.